Kardom, nelimen Kolomsing Teron, non neli kedo ladak Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo, Nilip LAMPS alongsi do. Kopi apotsi lapen kopi athe rung arat atum aphan isi abirta keme, abirta keme lapuson henlo. Ke-ongdung atum penan arat atum kedamtang arni penan sang chodengdun longle, kejoi pen sang keron asang latum long-un-e, pi apot ma bojang dar atum sang akar kave. Bonsitame non jasemet la sorkar pen kepangdak pon ateng lapen jasemet ladak Nilip LAMPS along chepem phupon achunbang akehai Singnar asangho alangli kechepaduk krup pen ajok ke-ongdung arat atum aphan pini non sang akar kimi asai klem piponsi pini ke labangso sang akar akimi keron pon arni iklo. Lasi alangli labangso kechepaduk pon thek aputhak apot alangliphan ethe thini neli arju ponji lapen labangso aputhak nanglitum labangso The Leading Side News along nanglangdun iktha. Lasi aphrangsi nangliphan The Leading Side News kelang abirtung atum pen kardom pi pajir iklo. Lasi non nangli jasemet pini labangso sang akar mate ration card kimi keron pon aputhak nangli ethe thini than pon iktha. Choro parpiklo, The Leading Side News atum pen nephan labangso alamthe nangkarju apotsi. Ahoklo, labangso Nilip arat along akeduk kesung angton pen chethan-et ke un-edetlo, sungpik khanjang. Athe jasemet akesung alamthe lo, netum Nilip arat henlo jasemet kabek varnai. Itum ke dak Nilip ke methang methang si chebor-i. Lapen apar seme itum dak Nilip ke kedam kevang Katora, Kahelo, ha Borpung, Bithilangso, ha Tarapung, la-anta itum Nilip LAMPS under si puri-et apotsi. Ke Aadhaar card kave, inglong arat atum online Aadhaar card bonai thekthe pen apot Nilip arat akatora dolo. Lasi government pen avar sai pi sita netum Nilip arat atum Aadhaar card halaso ahut ke kavedet pen apotsi netum apor ateng pen sang akar bonaidun longledetlo. Bonta non aphi government atum pen a facility pisi DC office pen netum aphan Aadhaar card kaselamji aphan apor nangpiponlo. Lapen netum Nilip LAMPS along ta netum prai niphli anbak, phongphli anbak Nilip LAMPS along netum res Aadhaar card bonai aphan apor pisi netum hanglo. Lapen non ke mane abang ke jongjong chebonailo, mane ke dak government pen kaselam along vanglo. Non adon tin ahum tin non Aadhaar card kedo si ong pen apot non ration card kebonaidun apor nangpodunsi non netum kadokave adon tin seme netum ration card chebonaidunlo. Lasi netum ta ningduklo, Aadhaar card kavedet apotsi adon tin aphan ta prai ningkan isi bak sang pi thekthedet apotsi neli LAMPS achunbang ta ningduklo. Bonta non ke kopai kemelo, government pen ason ason netum aphan nangbor-i pisi netum kelongle avarsai ateng pen netum ration card sita selam pidunlo. Lapen netum keklem raprap jasemet supply office along inspector atum lapen DDS atum lapen superintendent atum lapen apar seme Nilip netum kachinghonnei lapen ning kachethenei MAC Pobitro Rongpi netum kepon a list ateng pen netum nang-approve pidunsi netum ongdung a ration card kebonaidun long apotsi neli jasemet ke Nilip arat aphan lapen council keja atum aphan lapen neli department kam keklem raprap atum aphan neli akero pi parpiklo. Choro parpiklo, alangli labangso sang akar kepalonglokji aphan ko-an alangtum bor-i kirsan lapen alangtum chepadukpiklo lapen sungpik pu alangli pulo. Lasi non labangso angbong lapu-an akam asai ke-ong angbong nanglitum klem chepaduk, nanglitum a-team pen klempon ajoksi non longponlo tangte non la akimi ke nanglitum pa ko-an asang akar kimi ronpon longji pini angbong? Laso a ration card akimi pini la-an ronponji unji pu ke neli la-an thandak thekthe sita ongdung netum Nilip ration card kimi apotsi SOP non ke 31 an, January 31 apor do apotsi, 31 aphrang ke ration card kimi asang kipi-etji aphan netum bor-iponpo lapen long-etji, la non ration card kimi pini ron pangchenglo, pini pen chengpo, pini penap angbong chun-etji, la chundet le netum sang abang systematic piponpo, before 31 labangso ration card netum ron tangji lapen sang ta long-etji, lapen February asang ta non ni van-etlo, godown thap-etlo, February 1 tarik pen lote nikep an SOP do, nikep lote netum la ko la nikep angbong sang paber thupo, February asang pipon phitpo. Lasi abangphutin Nilip arat atum ration card amen kedo atum an, la achiklo vang ta adet ateng nangche-enji aphan, athe adet parlo tangte sang ke berlongle, non ke ining kehang aling, chiklo angbong ni thomkep, ni thomkep isi do sita, lason kali non ke SOP do, prai nikep si berlong chot, lasi achiklo vang ta netum tarik 1 pen tarik 10 si sang piponji aphan angsong pen order pidet. Pulo tangte non la nangli long a LAMPS under kapuri atum an sang akar akimi lapen aban pangrumpet ko-an asang akar order doji labangso aputhak rat aphan thanpon ikji. Ning arong le neli kadokave media korte ingjir atum cherapdunlo lapen neli kam klemra BOD members atum lapen neli long staff atum lapen Nilip arat atum kadokave chepeduksi methang methang akhi chepadamsi non ke Nilip arat aphrang ateng ason thakthak non ke ration card kadokave akimi lapen aban pangrumpet pak 3322 an, 28 an ration card non dolo, akimi aban pangrumpet. Aphrang ke netum ke la-an ave, pak 1600 chot si do, ta non abang ke don 1600 chot si do, ta non ke kadokave akimi aban pangrumpet don pak 3328 an non dolo. Pulotangte la-an asang a-card a-holder atum dolo, pulotangte non nangli pen aphrang keklem kedam pen ajok la non ko-an ne monit atum non ke kacherap kacheto pen ajok ko-an ne asang a-card akimi nanglelo. Lasi labangso aputhak nangli isi ning karong alamthe pen nangli rat aphan kopilo kapachiniji ke? Neli ning arongpik atheke katora aphrang neli ration card longle-et ahut Aadhaar card kave pen apot rat atum kadokave kachini-et pen apot neli akesung ta phurlo. Labangso akesung angbong pen akejok van kechevan long. Non adontin kedo-et apotsi ning arongpiklo, lasi abangphutin itum Nilip arat atum adontin le sakori kedo-et kali apotsi la keduk kelak atum angse adontin ahumtin ta atik apor pen nangtum ration card asang nangche-endun non lapen itum an la nikep angbong adontin kipi ansi bor-i apor sena kadokave ne chehokpiklo, nangtum nangkabor-idun lapen rat atum sam nangchetudun thek apotsi neli lemsa chun banghoi pen nangtum akero piparpiklo. Lasi non adusi nangliphan karju kangtung abang lalo. Kedamtang apor ahut jasemet ke labangso asang a-card kave pen ajok kangkongdung atum kahuri sai kahuri man doji, sang longdunde, amuk longdunde. Lasi labangso nangtum lam klarpilo, Aadhaar card kave ajok pensi longdundedetlo. Lasi pulotangte non halabangso ahut jitu sang longdundedetpo aning chepoi pen huri pasai pasoi atum pharman anta non labangso asang a-card kimi along nangkeledun dolo ma lapen halatum aphan nangli kopi a-message si kipi kangtung adusi akarju? Kalang choro parpiklo, lason nangkarju apotsi, jasemet ke neli arnam nanglangding, lapen emethang ening ke-ik, lapen ning keho ave, anuttin aphan halaso buji tongthek dolo, monit matha tongthek dolo, non akai ke Digital India pina, aphrang ason eri tokvok ason, eri pen tokvok rete pi-un pajakong re nonke, neli pai neli polo abang sitame Aadhaar ave te sang pi-un-e apotsi, a government nonke Digital India pina apotsi, halaso monit atum buji dolo, menmen nephansi chiklo angbong ba hopta hini angbong sang nangthap-et nangji pu nephan dini vanlo. Bonta neli laso apor le keklem pi kali, bonta ilitum non keklem apor nangleroklo pen non adontin Aadhaar kedo-et pen apotsi non klemdun longlo, lasi neli badu aphan halaso neli ningso ninghi ave lapen neli klempi ponlo. Neli jongsi pachorai ta arnam nanglangding apotsi neli arnam amen pen lapen neli ning arkut akam avepin pen neli kadokave aphan ningso ninghi pen neli klempi ponlo lapen do-etlo. To, choro parpiklo, alangli apor thihek apor si la-an apor ladak alangli prekjam prekjam asai kedeng ahut sitame alangli apor nangchipidun apot, lasi non abangke kadokave ladak kachingrum arat dopik jo, lasi non neli video journalist aphan choningrilo, alangli kadokave arat aphan kepaklang ponji aphan, lasi choro lasi. Ningje dun lo han ne ke. Live dam bom lo thang. Ne ke long un de le. Komat lo kelong dun ke? Latum jo. Chok, chok, alom so. To non neli mo pen ladak kedo, mo pen pulo, ladak LAMPS, Nilip LAMPS alongsi dolo, lasi non pini ke-ongdung atum abangke sang a-card akimi kelong pon, mate sang a-card kimi keron along akimi kelongdun atum abangphi lo, lasi non alangli abangphi amen, lapen alangli ahem arong konat lone, labangso, lasi aphrangsi nangli men, lapen nangli rong, nangli chethan pon ik tha. Neli men lake Basapi, neli kur lake Engtipi, si neli rong ke Ara Engti arong. Pensi nelitum heloving pen vanglo, nelitum card ta longdun pemelo. Pulotangte kedamtang ningkan ko-an ne angbong nangli lapuson sang a-card longdunde lapen sang kelongdunde lapuson do ma nangli kedamtang aningkan an angbong ke? Nelitum kahelo pen ajok, tovar kave pen ajok nelitum ke a-card le do sita sang abangke nelitum kaiketa che-olai dun thekthelo, che-en dun thekthelo. Lasi non la pining pen card kimi kelong pen ke nelitum ta un-an pen sang kepalongdunji mate kanangche-en dunji aphansi bor-i pon ikpo pusi matha ponlo. Pulotangte non ke nanglitum la sang a-card akimi long ponlo, lasi labangso sang a-card kimi kelong pen nangli ko-an ning karong do, labangso aputhak nangli ke la birta kelang atum aphan pachini ponji ma? To nelitum ning arong-olo, thekser atum pen nangkethan labangso asang a-card jongsi avedet pulotangte nanglitum si kacheleng anat punon, mante lo kacharli anat punon, ajan anon anat non sita labangso a-card ke akenangsot lapen dovek nangji pu pen apotsi nelitum ke chehokpiklo, ning arongpiklo nelitum kelong pen apot. Mo pen nangli pulo, ladak Nilip LAMPS pen nanglitum ahem ke heloving pu, lasi ladak pen ko-an a kilometer bak doji nangli matha ding, pute helo, ko-an ke helo do? Neli kilometer abang ke neli nangli than thekthedet tahai ji. Heloving Borpung, Arlong Voti an apotsi kilometer 30 ta sosi detji ma pima nelitum kahelo. Lasi akai aningkan ningkan abang ke nelitum ke longdundedetlo, nang-endun thekthedetlo. Barikha arvi jang ahut pulo tangte nelitum ke tovar ave, ekeng pen ta vang un-e lapuson amatsi endun thekthedet titiklo. Lasi tovar lapen ali anta kemesen kelong thuji aphansi nelitum ta kaike labangso aseng nangchi-en unver thekji aphansi ako jasemet akethe keding atum aphanta choningridun thulo. Choro parpiklo alangli kachethan ateng pudamte alangli ke Arlong Voti Bormung anatthu pen pudamlo tangte Nilip angkang angbong ke inglong ahavar lapen inglong hadak kai asontin a-facility ta kelele nei arong iklo, lasi lapu-an inglong ahavar pensi alanglitum pini vangsi labangso sang a-card kimi keron along nangchetongdun lapen sang a-card kimi longpon iklo. Pulo tangte nanglitum arong pen bang ko-ansi labangso sang a-card kimi kelongdun nangli chiniponji ma, penang ana bang ko-an aphai bak doji lapen nanglitum ahemtun bang ko-an do labangso sang a-card along thanpon ikji ma? Itum ko-an lo, bang. To nelitum non amat card kimi kelongdun, sang a-card akimi kelongdun ke bang 10 ansi nelitum longpon chotlang, nangchi-endunde atum dolang. Lasi neli la-an lam ta ningje thek-o-elo apotsi la-ansi than chotlang. Ta choro parpiklo alanglitum non lapuson heloving pensi kevang lapen ladak alanglitum dak jongsi laso asang a-card nangchodengdunji adap nangpale pu tangte alanglitum atumi asonsi vang nangji. Lapu-an akehelo pensi alanglitum kevang iklo lapen non alanglitum lapu-an angbong pen sitame apor nangchipidun apot alanglitum aphan choro parpiklo. Lasi non lapuson athak dopiklang pini laso sang a-card kimi kelang atum. Lasi non jasemet video journalist aphan la kadokave arat aphan kepaklangji aphan choningrilo. To, lason thakthaksi ako non neli along inut angjir do, alangli ta pini sang a-card kimi kelongdun abangpi iklo. Lasi non jasemet nangli men lapen nangli konat arong pensi kevang ma, labangso sang a-card chodengdun labangso aputhak nangli chethanpon iktha. To neli ke pini ladak sang a-card nangchi-endun abang ke Panjan Asot Rongpi arong pen. Neli men ke Gulapi Phangchopi. Kedamtang an arni angbong nanglitum lapuson sang a-card nanglitum ahemtun along avelang ma, ma pini si kelongdun chenglang ma? Oh, aphrang ke dolo seta la laso sang a-card aban abang ke bonaiji pulo anke lapen ke akimi bonaipo pen ke long-elo, lasi pini si first la. Bonta nanglitum labangso a-card along bang ko-an aphai do? Neli ke aphai abang ke nelitum hem family abang ke bang pho. Bang pho angbong pen dak inut abang ke dak hostel si bikok ma, Aadhaar card bonai longledet amat dak amen pipon longledetlo. Bonta non amat la Aadhaar card kedo ateng putangte bangphli vetlo dei. Lasi bangphli atum aphan ke nangtum la non sang longpon-phitpo pu tong nangkethan ma, mate komantu pen la sang a-card kimi atum sang kelongponji ke? Mo dak meeting along cheraipon lang, pini longponji pusi nangthanpon. Pulotangte non la sang a-card kimi kelong pen nangli ning ko-an arong do, labangso aputhak nangli kadokave birta kelang arat atum aphan pachiniji ma, nangli sang a-card along akimi longdun loklo, lapen laso sang a-card kimi pen ke penang ana avarsai a-facility do, dei se kechelang aphan punon, akaprek kaprek aphan punon, pen mo pen thanpon ateng bote, nane lo kacharliji aphan phuitame dak kopine kopine pen avarsai sorkar pen kethekpon do, lasi non labangso sang a-card longdun lok aputhak nangli ning ko-an arong do, labangso aputhak thanponji ma? Ning ke arong lo mane chomodet pa he, mane la hopta isi neliphan ke nang-archakpo mati dei, isi ke ning arongponlo. Choro parpiklo, kadokave ta lapuson thaksi angjir atum anut anut pen ning karong alamthe nangchepaklangdun, lathe sang a-card kimi kelong apot. Lasi kadokave lapuson thak abirta nanglangdun bomji aphan nanglitum labangso channel aphan ta ardi pipon iktha lapen nanglangdun bom iktha.